Comedi Sadwrn Busnesau Bach, tybed os na rioed flwyddyn wedi bod lle mae hi mor bwysig i gefnogi yn busnesau bach ni yn cymunedau ni. Mae gennym ni gymaint o busnesau bach da yma yn Ynys Môn. Dwi wedi dod am dro i gwarfod ambell un ohonyn nhw. Dechrau fo Awen Menai yn bod. Cwestiwn gyntaf, ydy dynodi un diwrnod yn ddiwrnod busnesau bach yn ddefnyddiol o ran atgoffa bobl o bwysigrwydd gefnogi busnesau? Mae'n siŵr bod o'n atgoffa ambell i berson. Da ni'n gweld digwydd bod mae'r diwrnod yma yn rhagddi o'r prysur bynnag. So anodd i ddweud os di o'n adio mwy o bobl, ond di o'n gwaith i gael sy'n ei ddweud. Oes na deimlad oherwydd y pandemig yn benodol bod pobl yn eich gefnogi chi fel perchenol busnes bach yn fwy nag efer? Dwi'n meddwl bod nhw, mae'n fwy nag un wedi dod i fewn dweud o lenni dwi'n prynu'n lleol a o siarad efo siop eraill, mae'n lot yn dweud i'r fath. Wedyn mae'n swnio oedd yna bobl yn gwneud ymdrech lenni i gefnogi busnesau lleol. Ond wrth gwrs beth eisiau di, nid yn unig bod nhw'n cefnogi busnesau bach lleol y Nadolig yma, ond bod nhw'n cefnogi busnesau bach lleol rownd y blwyddyn, bob blwyddyn. Hollol mae rhagfyr bob tro'n brysur, ond mae techwedd wedi bod yn dda lenni, oedd hydref yn dda, wedyn dwi'n meddwl bod pethau ar ei fyny i siopa bach yn ddynol. A mae'n teimlo allu bod neithwyr yn dweud. Llapdi wahanol mewn ambell i dre arall, ond hefyd y sector dein o'r sector llyfrau, o'r sector wneud y dda dros Gymru a Lloegr ar hyn o bryd. A heilwch wneud y gariadgar ymlaen. Ac ar ôl galw draw i Awen Menai, draw i Butterfly Boutique wedyn dros ffordd. Oh, they are nice, aren't they? So we've got Christmas ones. How much are these? £8. They come with a filter space and the metal for the nose as well. Gosh, I'm gonna take only 2 of these. Oh, which ones? How important is it that people remember that message, spend as much as you can locally because of the impact that it has on the local economy? Oh, it's massive to us. It's, you know, for our high streets to survive, we need people's support. We can't do it without them. You know, we're going to lose our high streets if people don't, you know, shop small and just help us out a little bit, especially this year. And the money stays locally, that's the key thing? Yes. Yeah, it stays local, and, you know, Menai Bridge High Street has some amazing small shops. So if we were to see it go back to how it was 10, 12 years ago with empty shops, it would just be so sad. Yeah. Are you seeing different attitudes this year? Yes, so many people have said they want to shop on our smaller high streets and help the smaller independent shops, which has been lovely of them. But we want them to do it every Saturday. It would be good if they did it, yeah, most days, every week. But you know, we all have to buy things maybe online, but it would be good if people could just get out and support us. Right, it's off to Rhun next and to one of Anglesey's wonderful breweries, Bragdy Mona. Right, yn Sadwrn Busnesau Bach, pa mor bwysig ydy hi bod pobl yn dewis cefnogi busnes bach? Fel ydych chi, pa mor wedi penderfyniad ar gwariad o hwnna? Wel, y sefyllfa, da ni yn ar y funud wedi bod drwy'r blwyddyn. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ni droi at busnesau bach, yn Bwcheriad, yn Bragdau, nhw wedi cael o'n y gymuned dwi'n meddwl, so dwi'n bwysig iawn cael y gefnogaeth. A fel busnes sy'n dal yn gymharol newydd, pa mor bwysig ydy'r cwsmar lleol i chi o ran sefydliadau yn cyfan o bwysig hynny? O, mae'r cwsmar lleol yn bwysig dros ben i ni. Y man cychwyn i ni oedd cychwyn o'r pentra yma, oedd yn rhaid wedyn dros yr Ynys i gyd. Da ni wedi bod yn gwerthu cwrw i darandau dros yr Ynys i gyd, dros y dyn o mis dwytha, a i siopa bach hefyd, a da ni wedi cael gwsberiaeth ar y wlad erbyn hyn. Mae'n gyd i cychwyn yn lleol a wedyn A mae gen i sawl bragdy yma yn Ynys Môn erbyn hyn. Dach chi'n edrych chi bobl pan maen nhw'n ystyried llunau brynu'n lleol neu gyda ti'n am brandia mawr rhyngwladol? Wel, da ni wastad yn bwysleisio bod bragdau annibynnol ydy'r bragdau go iawn. Mae bob dim yn cael ei wneud yma yn lleol,
criw lleol yda ni, a da ni'n defnyddio dŵr Ynys Môn, a da ni'n defnyddio cynnyrch gorau dros y byd i gyd. Felly, cefnogwch eich busnesau lleol yma yn Ynys Môn, a cofiwch o bob pint da chi'n wario efo busnes lleol, mae 63 ceiniog ond yma'n aros yn yr economi lleol. Felly dyna chi, gnewch hwn yn Nadolig Awen i chi'ch hunan ac i busnesau bach mor.